Donc, azul, azul i wid yeqqaren azul, azul fell-awen irkelli, s umata. Azul d aḥmayan. Am akken teẓram, tura, surtout dagi di Fransa, wid yesɛan la chance, zedɣen akka di la campagne irkelli. Donc, anda yella yinijel akkagi, ad ttɛeddayen akka, ad d-kksen tizewwar, ad d-mmektin akk ciṭṭaḥ rriḥa n tmurt. Ad d-mmektin akk ciṭṭaḥ rriḥa n tmurt, tizewwar annect ila-tent ay atmaten. Ça coûte cher, tizewwar. Et les magasins-agi kulli, ça coûte vraiment cher, hein. Donc nous, nekkni d iḥemmlen akka la nature akk-nni. Ad nleḥḥu, ad nettekkes tizwal, ad nettqeṣṣir, ad nhedder. Ad nettixer cwiya tinna, yenna-yi-d nniɣ-as, nniɣ-as, yenna-yi-d, yenna-yi-d nniɣ-as, tenna-yi-d nniɣ-as. Ad nbeddel ciṭuḥ, ad nbeddel ciṭuḥ ɣef winat. La monotonie. S teqbaylit ur ẓriɣ ara, ad nbeddel ciṭuḥ ɣef wayen nxeddem kul ass, kul ass, kul ass. Toujours ad nettezzi dinna kan, ad nettezzi dinna kan. Akk voilà, akk rrif, rrif n wasif-agi. D inijel. D tizwal akk ttruḥun-d lɣaci akka tikwal. Setten, surtout wigad iḥemmlen ccɣel-agi, la nature. Ttwaliɣ aṭas. D'ailleurs, atan kfant akk. Ttɛeddayent akk twaculin. Neqbent. Voilà, ulac deg-s. Ayen i d-yusan kan akka di lqaɛa. Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Azul akk d wigad i ɣ-d-ittabaɛen. Nḥemmel-iken aṭas. Teẓram akk acu iḍerrun un peu partout. Ad nesmekti kan une Algérienne debout. Tecfam-as akk i Ḥlima-agi. Xalida Mesɛudi. Une Algérienne debout. Nettat attan daxel n cellule. Voilà. Tagi, kra n win yesfilliten akk i wayen ulac, ttkellixen. Am wigi isekcamen iqerray-nsen ar daxel lɣar-agi. Teẓram akk d acu i d-iprésenti wagi. Atan sekcamen akk iqerray-nsen ar daxel. Bac ad d-awin lbaraka. Wennaɣ a Rebbi ma lhant tigi. Aqbayli ur iqebbel ara ikellex uɛerbub. Ad iruḥ ad isekcem aqerruy-is ar daxel-ines, ar daxel lɣar am wagi, bac ad d-yawi lbaraka, neɣ anda ẓriɣ Rebbi n baba-s acu ad d-yawi. Neɣ a Rebbi ma lhant tigi. Ha, akka cut wayen-agi. Alors, teẓram akk, ula truḥem ad takim, teẓram akk belli y a 5000 enseignants n tmaziɣt ur nxeddem ara, en chômage. Donc, teẓram amek zeɛma, 5000 enseignants, c'est beaucoup, hein. 5000 jeunes. Ama d taqcict, ama d aqcic. Hna di berra. Après un cursus, après une perte de temps de 3 ans deg winna fi l'université, neɣ ahat llan wid iɛawden l'année. Xeddmen ara. Rnu-yas 3 snin-nni n lycée, rnu-yas 4 snin n collège, rnu-yas l'école, l'école primaire, l'école primaire. Akken i s-yeqqar yiwen, l'école primaire. Wet-as tura tesker, lḥayat-ik akk truḥ. Ha? Bac ad k-d-tban tafat, ziɣ keččini teqqareḍ bac akkenni ad tɣelqeḍ akk tafat ɣef ddunit-ik. Voilà. Imagine-toi, un jeune akka iḍeqqren akk lḥayat-is alamma d 25 sna, 26 sna leqraya. Alors, mbeɛd ad s-yini ahat ad nezheɣ iḍebbalen, u ad rebḥeɣ Rebbi. Taggara ur inezzeh iḍebbalen, ur yerbiḥ Rebbi. Wet-as ad tesker. Ad twalim anda i yebɣa yessiweḍ udabu amesbaṭli. Daɣen takit innulfa-d yiwen, Monsieur Tebboune, le prénom yeṣleḥ, ma ẓriɣ, ḥeqq Rebbi atmaten ma ẓriɣ. Ssneɣ kan Tebboune u xlaṣ. Alors, innulfa-d daɣen yiwen ccɣel, amek yeqqar, jamais nesɛa les prisonniers d'opinion. C'est-à-dire, Iqbayliyen-agi yewwi akk ɣer lḥebs, yewwi-ten ɣef takerḍa. Lwennas Ḥemzi, Lmulud Ǧabella, wigi akk d agur yukren. Akk, akk. Maǧid Ɛeggad, Lxuḍir, wigi akk d agur yukren. Rnu-yas wid n lḥirak diɣen takit. Aṭas n lḥirak i yellan d Iqbayliyen i lḥebs. Ula d widak akk d takerḍa yukren. C'est pas des délits d'opinion, widak. C'est pas des prisonniers ɣef wayen ttxemmimen, ɣef wayen ttwalin, ɣef wayen bɣan ad ilin. Neɣ Rebbi ma lhant tigi. Donc, il y a quelqu'un qui m'a envoyé lḥaǧa, teɛǧeb-iyi mliḥ, mliḥ lḥaǧa-nni, l'idée-nni i d-ifka. Donc, Iqbayliyen, teẓram akk, ifassen-nneɣ d ilmawen. Lḥukuma tamesbaṭlit terna-yaɣ, nettat tesɛa leslaḥ, nekkni ur nesɛi ara. Donc, intelligemment, il y a quelqu'un qui a bien réfléchi. Et yenna-d ma yella wamek ara tessiwḍeḍ lexbar i Mass Ferḥat Mhenni, Mass aselway Ferḥat Mhenni, ad tessiwḍeḍ lexbar bac ad d-ilansi lhedra-agi ara wen-d-iniɣ akkagi, parce que nekkini, je ne suis qu'un grain de sable dans l'océan. Ur sɛiɣ ara mliḥ, mliḥ le poids akken i t-yesɛa Ferḥat. Ur ttamnen ara medden akken ara amnen Ferḥat. Donc, aqcic-agi yefka-d tikti d lɛali-tt. Yenna-d ma yella wamek ad tessiwḍeḍ les responsables du MAK, ẓriɣ belli aṭas i yi-d-yettabaɛen, ẓriɣ belli yettmeḥsisen, nniɣ-as nekkini ad xedmeɣ lmeǧhud-iw alamma slan-tt. Akka i tt-id-ttɛawadeɣ kul ass di live. Donc, yenna-d, iyaw, ur nettxelliṣ ara trisiti, ur nettxelliṣ ara aman, ur nettxelliṣ ara lgaz i ddewla-agi tamesbaṭlit alamma tessufeɣ-d imeḥbas-nneɣ, axaṭer ulac d acu xedmen, ur ukiren, ur nɣan, ur xdiɛen. Ufiɣ belli d ṛṛay lɛali, yerna d acu tezmer ad texdem ddewla-agi? Rien du tout. Aɣ-kupin akk lgaz, akken la tudrin kamel, la Kabylie kamel, kupi-t awer d-yuɣal. Aɣ-kupin akk aman, aman déjà jamais nesɛa-ten. Aɣ-kupin trisiti, trisiti teẓram amek, yiwwas ad tṣuḥ, yiwwas ad d-tuɣal. Donc, icebbeḥ Rebbi, d nutni ara yenṭerren. Ma akken ad qqiment les caisses-nni-nsen vides, Xaṭer ilaq ad teẓrem ay atmaten belli c'est la Kabylie qui paye l'électricité, par exemple, n Rovigo. Sɛiɣ yiwen xali yezdeɣ dinna, ur yettxelliṣ ara trisiti, ur yettxelliṣ ara lgaz, ur yettxelliṣ ara aman. Ayɣer? D Leqbayel i yettxelliṣen. Lɛaṣima ur ttxelliṣen ara les impôts. Acuɣer? Tettxelliṣ la wilaya Tizi Wezzu fell-asen. Alger kamel, ruḥ ad teẓrem wid yesɛan tiḥuna, ad ruḥen ad skiddben ma yella ttxelliṣen les impôts. Qqaren-asen, Zwawa ixelleṣ ɛlikum. Donc, iyyaw ay atmaten, ad nesɛu ciṭṭaḥ lkuraj, ur wen-nniɣ ara ddmet-d aɛekkaz. Refusez de payer toute facture. U aqbayli-nni ad d-iruḥen ad k-ikupi lgaz neɣ ad k-ikupi aman, ilaq ula d netta ad yili concerné diɣen. Ça veut pas dire ma ixeddem i Sonelgaz dɣa d ayen, netta il va refuser. Ḥasin, ugadeɣ ad yi-nɣen. Zemreɣ ad ruḥeɣ ad kupiɣ yiwen lgaz neɣ aman, ugadeɣ ad yi-nɣen. Il peut justifier. Xaṭer tamurt-agi, ay atmaten, nekkni ad wen-qqareɣ, ifassen-nneɣ d ilmawen. Ulac d acu nezmer ad nexdem. On peut rien faire. Nutni sɛan, ṭṭfen-aɣ-d tasawent. Acḥal ayagi ṭṭfen tasawent. S ufus n warraw n leḥram kabyle, s ufus n warraw n ccyax lǧameɛ, s ufus n warraw n iǧadarmiyen akk i d-ikkren i la Kabylie, s ufus n les Palestiniens i ɣ-d-wwin akken, s ufus n Imaṣriyen-nni, s ufus n les Syriens-nni, ma terram ddehn-nwen, même les grands restaurants ass-agi, ama di Tizi Uzzu, ama partout, ad tafeḍ d ccyax-nni syriens, ad tafeḍ di Tizi Uzzu, par exemple, yella yiwen ixeddem spécialité syrienne. Anda nniḍen ad tafeḍ yiwen ixeddem spécialité, ur ẓriɣ ara nekkini, palestinien, wayeḍ akka, wigi irkelli ččan deg iɛrar-nneɣ, rebḥen, tura ad ɣ-ssexdamen, ad ssexdamen arraw-nneɣ di tmurt-nneɣ. Dagi i yebɣa udabu afuḥan, asmi ibeddel lluɣa lɛarabiya-agi, yewwi-yaɣ-d akk iqerḍasen-nni, yewwi-yaɣ-d akk inna-ten ifuḥanen-nni, akk imaṣriyen-nni, les déchets-nni n l'Égypte, bac ad ɣ-ɛerben. Umbeɛd teffeɣ-asen, bien sûr, teffeɣ-asen tirga mxalfa, xaṭer kra n win yettnadin ad ixdem lmal i Kabylie, yettaɣ-itent. Bumedyen kra n wayen yexdem, ur yemmut ara lmut kan akka, lmut n Ṛebbi. Yemmut akken nniḍen. Butefliqa yesɛewj-it akk. Yerra daxel uceryul. Ulac d acu ara, acu s-yeǧǧa. Wayeḍ kif kif, wayeḍ kif kif. Belgayd nɣan-t. Kra n win ixedmen akka ciṭuḥ lmal i la Kabylie, toujours yettaɣ-itent. Xeẓret-ten akk. Am Si Ḥmed Uyeḥya, am Xalida Tumi, am Saɛdi, akk wid ixedmen lmal i la Kabylie, ils vont tous payer. Ad xellṣen ddeɛwessu n tmurt taqbaylit. Donc, nekk ad s-d-iniɣ i uqcic-agi i d-iceggɛen l'idée-agi, s-iniɣ oui, pour moi, j'approuve, c'est une très bonne idée. Xaṭer, walaɣ ara d acu ɣ-d-yeqqimen, d acu ɣ-d-mazal. Je condamne aussi les chanteurs-agi yettɣennin akk deg unebdu-agi, sans citer un mot. Parce que tettɣennim s teqbaylit, ugad-agi kecmen ar lḥebs, kecmen ɣef teqbaylit. C'est-à-dire, défendin-ken kunwi, bac ad teqqimem toujours tettɣennim s teqbaylit. Ihi, ad wen-d-iniɣ, a les chanteurs kabyles, atan thegga-yawen-id l'ONDA une surprise d tameqqraḥant. Ma ur tesɛiḍ ara une chanson s taɛrabt, ur k-ttproduin ara. Ur k-ttproduin ara CD-inek. Ayyaw ihi ad teẓrem anda tessawḍem, ay Iqbayliyen. C'est ça, tura. Ma ur tesɛiḍ ara une chanson s taɛrabt, eh ben, ils vont pas te produire. Ha-t-an acu nejmaɛen ussan-agi, umbeɛd ccah deg-wen. Ruḥ ad tɣenniḍ a Lewnis Ayt Mengellat tura s taɛrabt keččini. Ruḥ ad tɣenniḍ, ah. Ruḥ a Ɛellawa, kečč a Ɛellawa, ad tbaneḍ Algérois tessneḍ taɛrabt. I wigi nniḍen akk, ruḥ a Ɛetmani ad tɣenniḍ s taɛrabt neɣ a Zeddak Lmulud. Mačči d tawaɣit. Ulamma, yeɛni, j'ai cité Zeddak akked Ɛetmani comme exemple lɛali, hein, dans le bon sens. Wigi d wid iɣennan ɣef teqbaylit. Ɛetmani ẓram akk, yenna-yas ay aqbayli mebla nekwa. Lmulud Zeddak diɣen aṭas, aṭas ɣef tmaziɣt, ɣef teqbaylit. D win iɛawnen aṭas diɣen di confinement-nni, ama s ddwawi, ama s kullec. Donc, ad s-iniɣ bravo. Même tuɣac-is, imeslayen-is akk d agerruj n teqbaylit. Ɛnad ikkes-iten-id akk daxel ikufiyen, daxel leqṣeḍ, daxel tsebbalt, daxel anda yella, anda yettwaffer wawal n teqbaylit, neɣ anda t-rekḍen, neɣ anda s-beddlen, ad t-remplasin s taɛrabt, Lmulud ikkes-it-id, yeǧǧa-t-id d agerruj i wass azekka, win yettnadin ameslay s teqbaylit ad t-yaf deg iḍebsiyen n Lmulud Zeddak. Donc, nekkini ad d-iniɣ i uqcic-agi i d-ifkan l'idée-agi, ayɣer? Ad wen-d-iniɣ, xeẓret. Mačči nekk i d-yennan. Aɛewqas, celui qui finance l'école coranique envoie ses enfants au Canada pour faire de bonnes études. Allez, walit tura ay atmaten, annaɣ a Rebbi ma lhant tigi. Ata. Donc, ad s-iniɣ i gma-tneɣ-agi, ḥuddu ḥunn fell-ak, acu ɣ-d-iceggɛen ccɣel-agi. كامل يعرف اللي العرب موجودين في Alors, daɣen takit llant kra tmura heddrent tidet, xas s taɛrabt, parce que ugad-nni ttwaforsin uqbel, ur sɛin ara aṭas la résistance am nekkni pour garder tameslayt-nsen, mais gardin-tt quand même deg yexxamen. Xas akka s taɛrabt i ttmeslayen, mi ttmeslayen lḥeqq, ttmeslayen tidet ɣef wayen iḍerrun di tmurt. موجودين في الجزيرة العربية والأمازيغ موجودين في شمال أفريقيا. الفيديو هذا précisément للتوانسة اللي تهموني بالتفرقة كي طلعت أنا وقلت راهو أصلي وجذوري أمازيغية. كيف أنت عربي، علاش كي تجي ماشي للسعودية وتمشي للسفارة ما يدخلوكش من الباب ويقول لك برا عدي ال rendez-vous نتاعك بالتليفون؟ كيف أنت عربي، علاش كي تسافر للإمارات بالفيزا وكي تجي باش تخرج من المطار ما تخرج إلا ما يصحح عليك الوكيل نتاعك اللي هو إماراتي؟ كيف أنت عربي، علاش كي تقدم فيزا للكويت الفيزا يرفضوها لك؟ كيف أنت عربي، علاش ما تنجم تمشي تخدم في قطر إلا ما تهزك وكالة، agence، باش تخدم في قطر؟ من حقك باش تعدي خبزك بمرقة الذل، أما ما تغصبش عليا باش ناكل معاك. Voilà, donc tagi, c'est une Tunisienne. Awen-teqqar, asen-teqqar i Waɛraben-agi, l'Afrique du Nord, teqqar, puisque kunwi d Aɛraben, ayen s lviza i tettruḥum ar Qatar neɣ ar akk ar tmura-agi n Waɛraben. En plus, aṭas diɣ i d-nnan, ur fhimeɣ ara mliḥ taɛrabt, kunwi teẓram d acu. Maɛlic. Ad nuɣal kra imeslayen kan akkagi, bac ur ken-sseɛyuyeɣ ara. Alors, teẓram akk belli tmurt n Lezzayer, par exemple, aksum n yilef ur yettnuz ara di les boucheries. C'est-à-dire, puisque mačči ḥalal, ur yettnuz ara. Lameɛna takerḍa, ḥalal. Timezliwt, ḥalal. Tamuḥeqranit, ḥalal. Lpiston, ḥalal. La corruption, ḥalal. Ḥaca aksum n yilef i mačči ḥalal. Alors, init-iyi-d d acu-tt tmurt am tagi. Voilà, j'espère que newwi-d ciṭuḥ lweqt, nqeṣṣer-d cwiya yid-wen. Tanemmirt, aḥuddu aḥunu fell-awen akk wid i ɣ-d-ismeḥsisen.